Payu, Yu, main HP bae. Tadi kejingok pingsan kau di kamar mandi. Kato siapo pingsan? Ayu dari tadi main HP. Kebentur tulang apo, otak lunaknyo. Dak katek. Ih, Mang Cik lo, bae. Ayu tu lagi nyari ini, nah, nyari apo, informasi-informasi. Iyo, kalu jangan banyak mikir. Ya, iyo, belajar. Ya, ini banyak mikir. Ayu ni, Ayu. Iyo. Ya, ni katonyo ni kan ado informasi nak dilamar Pak RT tu. Iyo. Iyo, kalu dio tu mikir, banyak pikiran. Jadi kalu banyak pikiran, rusak pikiran. Kalu banyak mikir bae, ya bagus. Jadi dio punyo, apo tu namonyo, energi yang bagus untuk kehidupannyo, masa depannyo. Kan? Cak mano, Yai? Kau masuk dak? Ulang lagi. Ulang lagi. Energi baru tadi. Energi baru tadi. Oh, jadi kalu mikir, ya bagus. Kalu banyak pikiran, ya rusak badan. Jadi jangan banyak pikir. Oh, mikir bae bagus. Ya, jangan banyak pikiran. Jangan banyak pikiran. Jangan rusak, sakit badan. Iyo, benar, benar, benar. Jadi dak usah mikir, ya. Ya, jadi kalu yang dipikirkan yang apo, apo yang mak mano kito mikir untuk kehidupan itu bagus. Jangan banyak mikir, ya. Jengkul. Itu jengku. Nah, jengku. Dia jengku. Iya, jengku. Ini? Itu sikut. Oh. Sikut? Iya. Nah, jangan galak nyikut. Kau masih kecil ingat dak? Asia itu. Iya, iya, kalu mandi kan. Iya. Kecil dulu. Lah iyo, dulu. Nah, ini dak lagi. Ayo, ayo, pengen dong, ayu. Lah iyo. Lah, yai kandung. Lah iyo. Iya, lah, yai. Kalu dulu iyo, kecil jadi. Kecil dulu. Diemban, diayun, didenggung. Banyak. Apa lagi ketawa kan? Kameramen juga ketawa, ngeres kamu nih. Aset nak di mana? Benar. Ya, ya, memang Mang Cik ni memang. Kalu si Munaro beda ya, iyo. Iyo, sudah. Dak katek lagi urusannyo lah, beda pulo. Munaro tu curut-curut bae, dak pernah dimandi tu. Dak nyebut-nyebut namo ni. Eh, Mang Cik, mano diterimo dak lamar Pak RT tu? Tidak. Ya, sakit. Mano? Iyo. Orang ni dapat duit aku. Kau ni yang jual lulur kan? Memang dio ni tepeliwat. Pak RT tu kapan melamar ya? Ujinyo tu pokoknyo secepatnyo. Yang penting diterimo. Terus mak mano bininyo? Ai, men bininyo disuruh-suruhnyo nian memang. Hah? Karena Pak RT tu masih kuat. Katonyo? Iyo, ujinyo. Jadi biar ado kegiatan. Ado kegiatan? Iyo, ado kegiatan. Jadi disuruhnyo oleh bininyo. Laju, laju, laju. Kalu nanyo ke rumah? Oh, iyo, aku ni lah ngomong nian dengan bininyo. Mencaknyo ini ado salah paham. Mang Cik. Masa bini nyuruh? Nah, Ayu tu sudah mendengar ada sesuatu hal yang ganjal. Eh, ganjil. Kalu ganjal di sini lah, ganjal itu. Tahu ya, ya. Kalu sini ginjal, sini ginjal. Ya, jangan didengarkan, ya, kayak besak, ya. Bener dong. Coba pikir ke, bininyo setuju. Iyo, bener kan, katonyo masih, masih kuat. Masih kuat. Terus ado kegiatan. Biar ado kegiatan. Ini kan biar ado kegiatan. Nah, ya, ya. Ya, ya. Ya, ini Mang Cik bela Ayu. Nah, memang ini ada udang di balik tahu. Inilah yang galak. Itu namonyo. Iyo, inilah yang galak buat rusak masa depan tuh yang cak ini lah. Pak RT. Yo, sik, sik. Ah, pingsan. Yo, cayu. Ya Allah, ini cayu, cayu. Sudah, dak lagi pingsan, Pak RT. Pokoknya Pak RT jelas ke jangan sampai terlambat ini. Hah? Tidak, mohon maaf. Tidak, jauh lah. Dari Perancis, kacau. Bukan. Ayu, Ayu pingsan tadi kan? Iyolah, sudah sadar, lambo, lambo, lambat, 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 lambat. Pak RT, bangso kito dak kerja samo lagi, aku kato-kato, Pak RT. Caci maki, Pak. Loh, sini dulu. Apa? Roh halus, apa roh halus? Roh halus. Jangan. Munaro, Munaro, Muna. Yo, aku nak ngomong dia kau. Pasangannyo Tuki. Kenapa? Sudah ini kan, Cik Ayu dak apa-apa kan? Dak apa-apa kan? Ih, dak apa-apa. Tadi main idak, idak, idak sumur masuk Ayu, idak, eh? Idak. Woi, pingsan di kamar mandi. Hah? Bukan sumurnyo. Oh, pingsan. Dio ni banyak mikir. Oh. Kato konon kabarnya, konon kabarnya. Ah, dah, banyak nyanyi ni dah. Bukan. Sakitnya karena diganu-ganu. Guna-guna. Nah, Yai. Iya, iya. masih selamat, Yang. Jadi, mak mano? Ini klarifikasi dulu. Kan mumpung ado Pak RT dan Ayu. Katonyo kabarnyo Pak RT nak melamar, bener dak? Iyo, aku nak melamar. Nah, mak mano dengan bini dan keluargo? Setuju apo idak? Setuju. Nah, apo dio omongan bini? Bini aku suruhnyo nian, aku banyak kegiatan. Oh. Nah, oh iyo. Masih kuat kan abah kan? Iyo, jaku nah. Alah tuo? Hah? Kuat masih. Dalamnyo? Hah? Wah, ABG masih. Nah. Dak percayo orang. Oi, dah, Pak RT. Episode kali ini kacau. Serius, Pak RT? Serius. Mak mano, Yu? Ada yang ganjil ini. Ya, memang kalau di celano ganjil. Ganjil, ya Allah. Genap ganjil. Ini Mang Cik muncrat, Mang Cik. Ya, ya Allah. Mang Cik dewek ah, tak apa-apa. Iya, kaget dulu. Nah. Yang Pak RT ni. Diam, Yai nak ngomong, Yai ngomong, Yai. Katonyo, kabarnyo, konon. Nah, konon-kononnyo, oh, jangan kebanyakan. Iya. Jangan ical-ical. 5 menit lagi. Iya, iya. Nggak apa-apa, biar kuat. Iya, jangan dipotong, jangan dipotong. Jadi, kalu Pak RT, ya, ical-ical. Jadi, kalu Pak RT lah beumur, kalu nak melamar wong tu dikiro-kiro apo ni. Nah, bener dak? Ngelamar. Apo cocok kito ni pacak nak melamar, apo nak melamar gadis, nah, melamar ini yainyo yang ngomong ni. Apo nak melamar apo? Nah, itu sebutke. Jadi, wong yai ni pacak denger. Iya, aku ni bingung. Nah, ini sangko salah galo. Nah, salah sangko. Nah. Aku nak ngomong apo? Sangko salah. Nah. Iyo, sangko salah. Itu yang manis, yang buahnyo kalau masak rame-rame. Semangko. Semangko. Bukan yang gantung. Jadi jelaskan lah yang dilamar tu apo dio. Aku tadi pernah begesah jugo samo Mang Dial. Mano Mang Dial tadi? Ya, dia. Ya, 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 ya. Tambah panjang dah. Aku tadi nyari tai. Allah, wala quwata illa billah. Sabar dulu, kaget dulu. Katonyo Neng Ayu tu pingsan masuk sumur. Idak, sudah, aku dak tahu masuk sumur lagi. Bukan, wong mak ini dak katek sumur lagi. Nah. Kamar mandi. Nah. Kalau sumur lah di ujung-ujung macam di Semontul tu masih banyak pakai sumur. Nah. Dak, Pak, kami ni make air sungai. Oh, iya bener. Eh, Mang Dial, ini abahku punyo kuaso. Nah. A kato dio, A kato aku. Oh, iya. Dia pecah, ya? Iya, wah. Jadi cak ini. Yo. Kamu ni suah sangka galo samo aku. Salah sangko. Nah, aku ni, Yai, nak melamar. Nah, kan bener aku nak melamar. Iyo, melamar apo? Melamar begawe di kosan ini. Nah. Kau ni. Ngomong jelas-jelas. Nah, ini. Salah kalau ini memangnya dasar. Galaknya kamu salah sangko. Memang aku sayang sama Ayu, tapi aku nak melamar begawe. Melamar begawe, kau ni. Ya, bukan melamar Ayu. Jadi kalau sini, anu, di sini tempat begawe ni dak katek. Kalau untuk jadi jongos, boleh, Pak. Loh, dak apa-apa, Yai, aku jadi jongos juga dak apa-apa. Nah, ini. Yai, aku jadi jongos. Jongos tu hobi. Bukan, bukan. Kalau zaman bingen itu, sekarang namonyo banyak-banyak macam itu. Nama ini, Yai. Ye, gawean Pak RT ni dak katek. Karena gawean Pak RT ni ada hubungan dengan elit, ya. Nah, ya. Cak rame ni, ya, kameramen kita ni. Ada apa ya? Aduh. Saya duduk sini, saya duduk sana pula. Dan dia balik ke kamera itu situ lah. Lagi dulu. Iya, emosi. Lagi dulu, lagi dulu. Kamu dak setuju kamu Ayu pakai kawat gigi? Yo, tambah ya, ya, siapa dak setuju? Yang mana yang hidup? Jadi mainnya jelas, dia bukan nak melamar Ayu, tapi nak melamar gawe di kosan ini. Heeh. Kamu tu jangan tell me galo, eh. Kamu nak PRT pulo, ngomong sepatah-patah. Iyo. Apa aku? Jadi segalo gawe ini harus apa tadi, Yai? Slogan kita untuk Palembang ni? Iya, apa tu namonyo, rembak, rembuk. Nah. Jadi kito rembukke dulu, yang gawe di kosan ni apo yang pacak digaweke oleh Pak RT ni. Iya. Dia ni wong hebat, walaupun Pak RT dak galak begawe di kosan ini. Iya. Belajar kuat, masih ABG, masih kuat. Sudah, mak ini bae, kagek kalau ado gawean aku kabari. Agek ado telepon dari Pak Romi. Iya. Pak Romi, yang punyo produser acara ini. Iya, iya. Pak Romi Sastra. Iya, iya. Ya. Kagek diteleponnyo. Apo nak diperpanjang, apo dak kontrak tu? Nah, oh. Iya, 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 iya. Iya, iya. Jadi jelas, eh, masalahnyo, eh. Jelas kalau itu. Makonyo Pak RT, eh, kalau jadi Pak RT ngomong tu yang jelas, jangan sepatah-patah. Mang Dial itu yang salah jugo harusnyo tu. Jadi jangan ngawak kompor. Nah, jangan bawa kompor. Nah, kalau bawa kalau bertiga tu memang cocok ya, Yai, memang bertiga. Biaso dak bawa kompor, Yai. Bawa termos. Nah, antara kamu berdua ni caknyo ado yang nak dikeluarke, Yai naik kontrak. Iyo dak, Mo? Jadi backing, ya, kan? Antara dua kamu di-casting lagi, apo Yai langsung naik kontrak? Iya. Senang baik, Yai, abah, abah. Kalau dikontrak dapat duit. Jadi, Pak RT ni dak, ni Ayu jangan takut. Iya, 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 iya. Jadi yang tukang kompor tadi salah, salah. Memang dasar ya. Iya, iya, iya. Jangan nyingok semukonyo, hatinyo, ya. Iya. Iya, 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 mau tadi dia ni bukannyo gondrong, tapi rambutnyo belum tumbuh. Nah, balik lagi kita tadi. Jadi ado kesimpulan tadi, jelaske lagi, Yai, gawe TikTok, gawe apo? Rembak rembak rembuk. Maksudnyo, Yai? Iya, aja rembak rembuk tu, jadi kito ado kegiatan di sini, kito musyawarah, kito rembukke dulu, apo bakal kito gawe, apolagi dengan Pak RT, baru kito sudah musyawarah, jadi kito gaweke bersamo. Benar, oke. Kemaslahatan kito bersamo. Oke, jangan lupa nonton Kosan Mang Cik setiap hari. Kamis jam 7 malam. Dan hari Selasa. Jam 4 sore. Dan ado IG siaran langsung jugo. Selikke, eh.